Халӑх туслӑхӗ – ҫӗршыв тӗрекӗ. Чӑваш Енри Халӑхсен туслӑхӗн ҫуртӗнче пирӗн тӑрӑхри наципе культура пӗрлешӗвӗсен ертӳҫисем ҫавра сӗтел тавра пухӑнчӗҫ. Тӗлпулӑва регион ертӳҫи Олег Николаев хутшӑнчӗ. Унта хускатнӑ ыйтусем пирки Алексей Енейкин материалӗнче. Раҫҫейре паян 270 ытла халӑх ҫынни тӗпленнӗ. Пирӗн республикӑра вара 130. Ҫапах та мӗнпур пурӑнаканӑн 67 проценчӗ чӑвашсем. Вырӑссем 27, тутарсем 3%. Ытти урӑх халӑх ҫыннисем. Ҫакӑ, паллах, пирӗн пуянлӑх. Чӑваш Енре халӗ 36 наци культурин центрӗ ӗҫлет. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ку тӑрӑхри тӗрлӗ халӑх ывӑл-хӗрӗ яланах пӗр-пӗринпе туслӑ пурӑннине каларӗ. Ҫак пуянлӑх ҫӗршывӑн ҫирӗп пуласлӑх никӗсне хывнине палӑртрӗ. Республикӑра халӑхсен туслӑхне аталантарас тӗлӗшпе тӑтӑшах тӗрлӗрен уяв иртет. Ку тӗллевпе Чӑваш Ен пиллӗкмӗш ҫул федераци субсидине тивӗҫет. Туслӑх ҫуртне илес пулсан та 2017-мӗш ҫулта ӑна уҫнӑранпа кунта тӗрлӗ халӑх культурипе паллаштаракан 160 мероприяти йӗркеленӗ. Ҫавра сӗтел тавра пухӑннисем регион ертӳҫипе иртекен тӗлпулӑва чылай сӗнӳ-канашпа килнӗ. Чӑваш Енри тутарсен пӗрлешӗвӗ, сӑмахран, Хусанти пӗр урама Иван Яковлев ятне парасшӑн. Шупашкарти пӗр урама вара Габдулла Тукай ячӗпе хисеплесшӗн. Олег Николаев ку ыйтӑва татса пама пултарнине каларӗ. Урамсемпе ылмашӑнмалли шухӑш ҫуралчӗ ӗнтӗ. Ку шухӑш ман шутпа питӗ меллӗ, вырӑнлӑ. Мӗншӗн тесен кӑҫал пирӗн Чӑваш Республики те, Тутар Республики те 100 ҫул автономи 100 ҫулне уявлатпӑр. Ҫавӑнпа та енчен те Хусанта пирӗн Иван Яковлевич Яковлев ятне пӗр урама ят парсан, эпир ӗнтӗ тоже хамӑр енчен пӗр урама ят парсассӑн, ман шутпа, питӗ вырӑнлӑ пулма пултарать. Пирӗн халӑхсен туслӑхне ҫирӗплетекен япала пулса тӑма пултарӗ. Тӗлпулура тӗрлӗ халӑх культурин центрӗсен ертӳҫисем кашниех сӑмах илчӗҫ. Патшалӑх шайӗнче нацисен пӗрлӗхне ҫирӗплетессине пысӑк тимлӗх уйӑрни Чӑваш Енре лайӑх сисӗннине палӑртрӗҫ. Узбексен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Абдували Ергашев, сӑмахран, Шупашкара Узбекистанран килекен студентсен йышӗ ҫулсерен ӳссе пынине калать. Аль-Балауи Бассам Фатхи араб вара чӑвашсем ҫинчен халӗ Азипе Африка халӑхӗсем те лайӑх пӗлсе ырӑпа кӑна калаҫнине пӗлтерчӗ. Пире аякри халӑхсемпе чылай ӗҫ-пуҫ пӗрлештерет. Чӑвашра ӳкернӗ кинофильмсене Иерусалимри кинофестивальте кӑтартни те ҫакна тӗслӗх. Пухӑннисем Чӑваш Енре пурӑнакан халӑхсен ятарлӑ уявне йӗркелесси пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Енчен те эпир 4 ноябрьте уявлакан пӗтӗм халӑх пӗрлӗхӗн уявӗнче Чӑваш Республикинче пурӑнакан халӑхсен фестивальне кашни ҫул тума пуҫласассӑн, ман шутпа, питӗ интереслӗ уяв пулма пултарӗ. Пӗр енчен эпир ҫак уява содержанийӗпе тултарӑпӑр. Унсӑр пуҫне ҫак кун эпир Чӑваш Республикинче пурӑнакан пӗтӗм халӑхӑн тӗрлӗлӗхне, тӗрлӗлӗх культурине, тӗрлӗ енлӗ вӗсен пуянлӑхне кӑтартма пултарӑпӑр. Ҫавра сӗтел хӑнисем Улатӑрта вырӑс культурин центрне тумалли ҫинчен те калаҫрӗҫ. Ҫакӑ туристсене илӗртес ӗҫре пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулмалла. Казаксен культурин центрӗн ертӳҫи Валерий Бобков атаман Шупашкарта Христос хӗресне ҫӗкленине халалланӑ чиркӗве ҫӗнӗрен тӑвас тӗллевпе пурӑнать. 1703-мӗш ҫултах лартнӑ Турӑ ҫуртне ГЭС тунӑ чухне шыв айне пуласран пӑсма тивнӗ. Халӑхсен тӗнпе тата йӑли-йӗркипе ҫыхӑннӑ ыйтусене шута илсе республикӑра ятарлӑ канаш йӗркелесе янӑ. Канашӑн малалли тӗлпулӑвӗсене эпир районсенче те ирттерес терӗмӗр. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн республикӑра диаспорӑсем вырнаҫнӑ, мордва, вырӑссем, тутарсем хӑйсен районӗсенче пурӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсен районти ӗҫ опычӗсене пӑхса тухӑпӑр, ҫӗнӗлӗхӗсене асӑрхаса тӑрӑпӑр. Тен, калаҫмалли калаҫнӑ вӑхӑтра ҫӗнӗрен сӗнӳсем те парса тӑрӑпӑр. Ҫавӑнпа та ҫак совета ҫӗнӗ шая хӑпартас ӗмӗтсем пур пирӗн. Кӑмӑллӑ калаҫӑва тепӗр савӑнӑҫлӑ пулӑм илемлетрӗ. Олег Николаев тӗрлӗ наци культурин пӗрлешӗвӗн ертӳҫисене Чӑваш автономи облаҫне йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ медальсемпе чысларӗ. Ҫакӑн пек тӗлпулусен усси Чӑваш Ен аталанӑвӗнче пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине каларӗ. Чунтан-вартан ун сӑмахӗсем ярса илчӗҫ. Унӑн куҫӗнче, унӑн кӑмӑлӗнче Чӑваш Республикине юратни, чӑваш халӑхне юратни, ытти халӑхсене юратни, пурне те юратни курӑнать. Тӗлпулури ҫынсем каларӗҫ. Олег Алексеевич, эпир сирӗнпе малалла та яланах ӗҫлесшӗн, пӗрле пуласшӑн, республикӑна ҫӳллӗ шайра социаллӑ енчен те, экономика енчен те, культура енчен те, наука енчен те пӗрле ӗҫлесе пире сирӗн пек пулмашкӑн питӗ малалла та кӑмӑллӑ тесе пӗлтерчӗҫ. «Чӑваш Ен» кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Никита Углев.